Ditabrak, Pak. Enggak ditabrak. Iya kan, Pak? Waduh, saya kagak lihat lagi kejadiannya. Udah, lo gak usah banyak ngomong. Lo apain anak gua? Sumpah, Pak. Saya nggak apa-apain. Dia nggak bayar. Terus dia lari. Saya kejar. Karena dia larinya kenceng, makin lama dia ada di belakang saya. Saya berhenti, capek. Dia nabrak saya, Pak. Bener. Mau beli apa? Kang Amin mau makan apa? Terserah. Jangan terserah dong. Kasihan Ineke, bingung. Ya udah, ayam goreng crispy aja. Tahu diri dong. Orang dijajanin juga. Ayam goreng crispy itu kan mahal. Gak apa-apa, Mas. Yang penting perut Kang Amin keisi. Beli aja ayam goreng crispy. Yang enak itu di deket Sarinah. Beli aja 2 porsi. Barangkali Kang Amin suka. Iya. Lu itu kok Amin terus toh, yo, yo. Males gue jadinya. Pur, kata bapak saya. Gue nggak mau dengerin kata-kata bapak lu. Kata lu aja, gimana caranya gue jalan sama Ineke? Waktu saya ngajak jalan Iyo, begini ngajaknya Pur. Iyo, kita jalan yuk. Ah, Nora lu. Kalau gitu mah pasti ditolak. Minta Neng Ineke ajak temennya juga, biar ramean. Dia pasti nggak bakalan nolak. Oh iya ya, bener juga lu, Tis. Halo Ineke. Halo? Ada apa Mas Pur? Enggak, gue cuma mau nanya, besok kamu sibuk nggak? Besok libur. Oh, kebetulan kita jalan yuk. Jalan? Siapa aja? Terserah, kamu boleh ajak teman kamu biar rame. Siapa ya? Terserah, kamu boleh ajak siapa aja. Iya deh, boleh. Bener ya? Iya. Gue bakalan jalan sama Ineke, Tis. Pur, seneng sih boleh atuh, tapi jangan pakai peluk atuh. Pur, Masya Allah, Pur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Ineke, ada apaan nelpon Babe? Masuk dulu deh, Be. Tis. Tapi lu jangan ngasih tahu Amin ya. Buat apa tuh, Pur? Saya ngasih tahu ke Kang Amin. Sumpah lu nggak mau ngasih tahu Amin? Sumpah. Kenapa ketawa, Pur? Pas lu ngomong sumpah, nggak pantas. Sumpah. Sumpah. Kalau mau ganti KTP, kudu nanya dulu ke kelurahan. Atau paling kagak ke Pak RW dah. Soalnya buat urusan gituan, Babe kagak ngerti. Rumahnya di mana, Be? Ineke kan nggak tahu. Mau Babe anterin? Ya, Ineke kan harus kerja, Be. Iya. Ya udah, ntar dah Babe tanyain. Besok Babe kabarin. Gimana? Makasih, Be. Stop, stop. Terima kasih, Mas. Sama-sama. Ya. Rijal. Ojak, Pak. Hah? Siapa? Ojak. Hah? Ojak. Oh iya, Ojak. Kalau ngomong agak keras ya. Alat bantu dengar saya agak rusak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya. Wah, hati-hati pulangnya ya. Hati-hati nyebrang. Bang, beli dong. Berapa? 1 dibungkus ya. Oke, Dek. Kalau DP-nya 1 juta, cicilan 3 tahun, per bulannya 700.000. 2 tahun berapa? DP-nya berapa? Sama, 1 juta. Kalau DP 1 juta, cicilan 2 tahun per bulannya 900.000. Mahal amat. Motor bebek ada? Ini, Dek. Makasih ya, Bang. Uangnya. Dek, bayar dong. Adek, duitnya mana? Dek, bayar. Bayar dong duitnya. Dek, bangun, Dek, bangun. Makanya bayar dulu. Maaf, Om. Uang jajan saya habis. Kalau nggak ada uang kenapa beli? Lo apain nggak gua? Hah? Enggak, Pak. Nggak ada apa-apain. Iya kan? Aku ditabrak, Pak. Enggak. Nggak ditabrak. Iya kan, Pak? Waduh, saya kagak lihat lagi kejadiannya. Udah, lo nggak usah banyak ngomong. Lo apain anak gua? Sumpah, Pak. Saya nggak apa-apain. Dia nggak bayar. Terus dia lari. Saya kejar. Karena dia larinya kenceng, makin lama dia ada di belakang saya. Saya berhenti, capek. Dia nabrak saya, Pak. Bener. Bapak mau ngambil motor sport apa motor bebek? Sport. Yang cicilan berapa lama? 3 tahun. Boleh. DP-nya mau dibayar kapan, Pak? Itu, besok aja ya. Nunggu anak saya pulang. Karena dia yang mau beli. Pur, kata bapak saya, kebaikan orang itu harus dibalas dengan kebaikan juga. Kebaikan apa? Saya kan udah baik, Pur. Ngasih kamu solusi. Maksud bapak lu itu apa, Tis? Ya, saya mah nggak bakalan nolak, Pur. Kalau kamu mau nraktir saya makan atau ngopi. Tisna, bapak lu nggak pernah ngasih tahu kalau nolong orang itu harus ikhlas. Masya Allah, Pur. Saya lupa. Ih. Neng, ning, ning, neng. Neng, ning, ning, neng, ning, nung. Halo? Di mana? Apa? Iya, saya udah di sini. Di tukang CD, belakang gedung bank. Ya. Karena gue lagi seneng, nih gue kasih buat lu. Tapi inget, jangan bilang-bilang amin. Itu mah gampang. Ojek, Bang. Pur, mau kamu atau saya yang narik? Ya udah, buat lu aja. Arah rojek, arah rojek. Ayo, Bang. Berangkat.